Սուրբ Մարիամի մայիս ամսուայ աղօթքներ, աղօթք 18-րդ։ Ով ցաւագին մայր, դուն որ այնքան յաճախ քու աստուածային որդիիդ չարչարանքի խորհուրդին վրայ մտածեցիր, դուն որ անոր ցաւերով սրբացած վայրերը այցելողներուն առաջինը եղար, սորվեցուր մեզի, քեզի պէս, այս սուրբ եւ փրկարար ջերմեռանդութիւնը սիրել եւ գործադրել։ Ըրէ որ անոր միջոցաւ արդարները յարատեւեն, մեղաւորները դարձի շնորհքը ընդունին եւ քաւարանի հոգիներն ալ մխիթարուին։ Ամէն։